Keskaegsed käsitööliste ühingud ehk tsuntid ja kaupmeeste ühingud ehk gildid ning mustpeade vennaskond tegutsesid 14. sajandist kuni nende likvideerimiseni 1920–1922. Keskaja ühiskonnas oli neil ühingutel tähtis roll pakkuda oma liikmetele turvalisust, kaitsta nende ametealaseid ja religioosseid huve ning korraldada seltsi elu. Tutvustan teile lähemalt mustpeade vennaskonda, vallaliste kaupmeeste ja kaupmehesellide gilditaolist koondist, mis asutati 1399. aastal. Liikmeks võeti vastu alates 18. aastast, kui kaupmees Abellus suundus ta suurgildi. Vennaskonna maja asub Tallinnas Pikal tänaval ja põhiliselt Balti-Saksa päritolu Eesti kodanikest koosnev ühendus tegutseb tänapäevani. Vennaskonna kaitsepühak on mustanahaline püha Mauritsius. Kaitsepühakust tuleneb ka nimi Mustpeade vennaskond. Vennaskonna siseelu oli kuulus seltseelu ja pidustuste poolest. Liikmetel oli kombeks sel puhul teha vennaskonnale kingitusi. Kingituste hulka kuulub ka haruldane nõnda nimetatud hirvejalg, mille sisse asetati klaaspokaal. Pokaalist joodi pidustuste ajal veini, aga ka õlut. Vennaskonna kõnepruugis nimetati seda hirvejalg pokaaliks rehfuspokaal alamsaksa keeles või hirvejalaks rehfus. Pokaali silma torkav nimekuju tuleneb legendist. 1219. aastal, kui Taani kuningas Valdemar teise vägi Toompea all seisis, hüppas Toompea nõlvalt alla põgenev hirv, kes murdis oma jala. Nõlva kutsutakse Reefusi nõlvaks ja sellest nimest tuletati ka Tallinna varasem nimi Reeval. Kullatud sõraga hirvejalg toetub puidust reitud ümarele alusele ja on tumedaks väritud nahaga kaetud. Karikahoidja esikülje ülemisel äärel asunud sõnalindil mustade tähtedega halvasti loetav saksakeelne tekst annab teada, et karikahoidja kinkis ühingule vend Thomas Carhult 1614. aastal. Teksti all on kolm polükroomset pappi, nende vahel vennaskonna valitud vanemate Paul Knipperi ja Paul Kellermanni nimed. Muuseumi kogus on hoiul veel vanemad 1580. aastasse kuulunud kaks hirvejalg karikat. Teadaolevalt kasutati hirvejalgu karikahoidjatena ka varasemalt.